บทสวดมนต์ประจำวันเกิด วันศุกร์ พระปางรำพึง Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Appasanneti nāthassa sāsane sādhusammate amanussehi sadā kibbisakāribhi parisānañca tassanna mahiṃsāya ca guttiyā yandesesi mahāvīro parittantam bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane sādhusammate amanussehi sadā kibbisakāribhi parisānañca tassanna mahiṃsāya ca guttiyā yandesesi mahāvīro parittantam bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane sādhusammate amanussehi sadā kibbisakāribhi parisānañca tassanna mahiṃsāya ca guttiyā yandesesi mahāvīro parittantam bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane sādhusammate amanussehi sadā kibbisakāribhi parisānañca tassanna mahiṃsāya ca guttiyā yandesesi mahāvīro parittantam bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane sādhusammate amanussehi sadā kibbisakāribhi parisānañca tassanna mahiṃsāya ca guttiyā yandesesi mahāvīro parittantam bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane sādhusammate amanussehi sadā kibbisakāribhi parisānañca tassanna mahiṃsāya ca guttiyā yandesesi mahāvīro parittantam bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane sādhusammate amanussehi sadā kibbisakāribhi parisānañca tassanna mahiṃsāya ca guttiyā yandesesi mahāvīro parittantam bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane sādhusammate amanussehi sadā kibbisakāribhi parisānañca tassanna mahiṃsāya ca guttiyā yandesesi mahāvīro parittantam bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane sādhusammate amanussehi sadā kibbisakāribhi parisānañca tassanna mahiṃsāya ca guttiyā yandesesi mahāvīro parittantam bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane, sādhusammate amanussehi sadā, kibbisakāribhi parisānañca tassanna-mahiṃsāya ca guttiyā, yandesesi mahāvīro, parittan taṃ bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane, sādhusammate amanussehi sadā, kibbisakāribhi parisānañca tassanna-mahiṃsāya ca guttiyā, yandesesi mahāvīro, parittan taṃ bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane, sādhusammate amanussehi sadā, kibbisakāribhi parisānañca tassanna-mahiṃsāya ca guttiyā, yandesesi mahāvīro, parittan taṃ bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane, sādhusammate amanussehi sadā, kibbisakāribhi parisānañca tassanna-mahiṃsāya ca guttiyā, yandesesi mahāvīro, parittan taṃ bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane, sādhusammate amanussehi sadā, kibbisakāribhi parisānañca tassanna-mahiṃsāya ca guttiyā, yandesesi mahāvīro, parittan taṃ bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane, sādhusammate amanussehi sadā, kibbisakāribhi parisānañca tassanna-mahiṃsāya ca guttiyā, yandesesi mahāvīro, parittan taṃ bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane, sādhusammate amanussehi sadā, kibbisakāribhi parisānañca tassanna-mahiṃsāya ca guttiyā, yandesesi mahāvīro, parittan taṃ bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane, sādhusammate amanussehi sadā, kibbisakāribhi parisānañca tassanna-mahiṃsāya ca guttiyā, yandesesi mahāvīro, parittan taṃ bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane, sādhusammate amanussehi sadā, kibbisakāribhi parisānañca tassanna-mahiṃsāya ca guttiyā, yandesesi mahāvīro, parittan taṃ bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane, sādhusammate amanussehi sadā, kibbisakāribhi parisānañca tassanna-mahiṃsāya ca guttiyā, yandesesi mahāvīro, parittantam bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane sādhusammate amanussehi sadā kibbisakāribhi parisānañca tassannamahiṃsāya ca guttiyā yandesesi mahāvīro parittantam bhaṇāma he. Appasanneti nāthassa sāsane sādhusammate amanussehi sadā kibbisakāribhi parisānañca tassannamahiṃsāya ca guttiyā yandesesi mahāvīro parittantam bhaṇāma he.